Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para kiyaè. Para ghuru ngajhi, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ amoljâ'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân khataman Qur'an bân sholawat pajhâ' bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' kaso'on sakalangkong terima kasih èparèngè Al-Qur'an, èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad. Sampè' dâpa' ka abâ', sampè' dâpa' ka kita. Kanjeng Nabi sampè' dâpa' ka kita. Al-Qur'an sampè' dâpa' ka kita. Terros abâ' tambâ'â èsto, tambâ'â ngèstowaghi dâ' ka tuntunan-tuntunanna Allah, atambâ ghâtè, atambâ aghâtèyaghi, atè atambâ'â ngèstowaghi tuntunan-tuntunanna Allah sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi Muhammad, sè terros èpadâpa' èajhârraghi bân para pewaris-pewarissa sampè' dâpa' dâ' ka para ghuru, para ustad, kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Kaso'on dâ' ka Allah, kita nèka èparèngè sampè' dâpa' dâ' ka abâ', moghâ tambâ'â ngèstowaghi, èparèngana ghâmpang ajhâlannaghi sakonè'-sakonè' terros ajhâlannaghi tuntunan-tuntunan Allah. Mandhâr tambâ ongghâ, atambâ ngèstowaghi, atambâ ngormat, atambâ cinta ka Al-Qur'an sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ustad, para ghuru, para ulama-ulama nèka namong madâpa' aghiring. Para ulama-ulama bâdâ tugassa aghiring, bâdâ tugassa nyothok, Bâdâ tugassa ngibâ, bâdâ tugassa nyèttèra, bâdâ tugassa adu'aaghi, bâdâ tugassa amonajat, bâdâ tugassa panèka asojud kaangghuy abhârengngè hamba-hambana Allah, ummatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita kaso'on dâ' ka Allah, syukur terima kasih dâ' ka Allah, walaupun nèka dâri zamanna Kanjeng Nabi ka samangkèn jhâu jara'na, tapè pagghun èparèngè orèng-orèng sè soleh è tengnga-tengnga kita, èparèngè ulama è tengnga-tengnga kita, èparèngè auliya è tengnga-tengnga kita, sampè' dhâggi' para' kiamat, so'on ummat Muhammad nèka ta' èdina bân Allah. Ummat Muhammad selalu è tengnga-tengnga, bâdâ sè abhârengngè, bâdâ sè nyothok, bâdâ sè asojud, bâdâ sè adu'a, bâdâ sè amonajat, bâdâ sè ngaladhinè, bâdâ sè ajâgâ. Ya. Moghâ-moghâ kita nèka bâdâ è rombonganna Kanjeng Nabi. Bâdâ è rombonganna rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Allah, rèng-orèngnga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molaè lambâ' ta' èdina, èparèngè molaè dâri Sayyidina Adam, terros sampè' ka Sayyidina Ibrahim, nabbhi-nabbhi, sampè' ka Sayyidina Musa, sampè' ka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampè' para pewaris-pewaris, sampè' dhâggi' para' kiamat nèka. Ta' èdina. Ummat Muhammad nèka ta' èdina. So'on terima kasih dâ' ka Allah. Maka nèka, kaulâ tan-tarètan kodhu rapet hubunganna, kodhu èsto, kodhu bâdâ èsto, kodhu berhubungan. Sè lampon ta' kacako' Kanjeng Nabi, kita berhubungan bân orèng-orèng sè asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka, enga' iblis, iblis nèka pènter, iblis nèka alèm, iblis nèka pènter, tapè tadâ' cinta ka rèng-orèngnga Allah. Ta' ngèstowaghi ka papakon-papakonna Allah. Ta' ngèstowaghi dâ' ka rèng-orèngnga Allah. Ta' ngèstowaghi dâ' ka tuntunan-tuntunanna Allah. Ta' abhung-sambhung bân rèng-orèngnga Allah sè laèn, sè laèn ta' asambhung ka rèng-orèngnga Allah. Sehingga ta' pènter, pènterra panèka bânnè ghun ta' aghuna, tapè pènterra pas èangghuy co-ngoco, pènterra èangghuy menyesatkan, pènterra èangghuy du-ngadu, pènterra èangghuy panèka du-ngadu bân sapadâna. Maka nèka penting orèng dâ' ka Allah nyarè bhâreng. Mangkana neng è solat sè pakon salalu nyarè bhâreng. Molaè ka Kanjeng Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Èpakon nyarè bhâreng, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Èpakon nyarè bhâreng abâ' nèka. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Pakon nyarè bhâreng, "An'amta alaihim." Para nabi, para siddiqin, para syuhada, para shalihin, kodhu bergaul bân orèng-orèng ghânèka. Mon ta' nemmo orèng sè shaleh, sè asambhung ka orèng sè shaleh. Mon ta' nemmo ulama, ulama sè tingkat bawah, mon ta' nemmo sè palèng tingkat bawah, sè asambhung ka ulama. Pokok sè ta' pegghâ'. Pokok sè ta' pegghâ'. Panèka angkana solat pakon areng-bhâreng. Iyyaka na'budu, abhâreng bân orèng sè padâ na'budu, sè padâ nyembhâ dâ' ka Allah, sè padâ ngabulâ dâ' ka Allah. Ghânèka teman bhâreng khusussa kaulâ tan-tarètan. Ghânèka sè kodhu èpadhâddhi teman khusus, teman kaangghuy areng-bhâreng dâ' ka Allah. Teman kaangghuy areng-bhâreng ka Pangèran. Kanca, kanca rapet nyamana. Mon ta' ngibâ, kanca biyasa. Tapè sè ngibâ, sè saling menguatkan imanna abâ', sè padâ saling menguatkan ngabulâ dâ' ka Allah, sè padâ saling menguatkan enga' dâ' ka Allah, sè padâ saling menguatkan ta'at dâ' ka Allah, ghânèka bisa èpadhâddhi bhâreng-bhâreng sè rapet. Sè bhunten, jhâ' ghâbây kanca, kanca biyasa saos. Kanca biyasa, jhâ' kaghâbây kanca rapet. Kanca-kanca sè biyasa, sè pagghun èhormat bân abâ', sè pagghun abâ' amolja'aghi. Bân pagghun ta' ollè su'udzon dâ' ka mereka, mereka ta' ollè su'udzon. Ya. Bân pagghun abâ' ta' ollè, napa polè sampè' arassa lebbi bhâghus bân mereka-mereka, karena kita pagghun ta' tao, pagghun Allah sè lebbi tao sè kemma sè palèng takwa atèna. Sè kemma sè palèng takwa. Allah sè lebbi tao. Takwa zahir bân batin, Allah sè sampurna. Huwa a'lamu biman ittaqa. Wa la tuzakku anfusakum. Makana para auliya-auliya, para orèng-orèng Allah, tekka' pon ngettok, pagghun ta' arassa lebbi bhâghus dâri manossa-manossa sè laèn. Bahkan pagghun ta' arassa, bahkan ta' arassa lebbi bhâghus dâri sampè' ka hèwan-hèwan sè bâdâ. Padahal ulama besar, padahal auliya besar, tapè pangghâliyânna pagghun ta' marasa lebbi bhâghus, ta' arassa lebbi samporna dâri èn-laèn. Karena ghânèka, kaulâ tan-tarètan panèka sè hafal Qur'an, alèma bârâmma'a bhâi, pagghun mon atè pagghun padâna abâ' sebagai orèng towa, èra nyamana abâ' ka orèng towa ngoca', "Cong, Na'." Zahir nga' ghânèka, tapè batin pagghun ta' ollè lebbi marasa bhâghus dâri, padâna rèng ghuru ka santrè, biyasa, "Cong, dâ' iyâ, dâ' iyâ, Bing, dâ' iyâ, Bing," lèsan. Tapè atè pagghun ta' ollè marasa lebbi bhâghus dâri laènna. Nèka ajhârânna para ru-ghuru kaulâ tan-tarètan, sopajâ pagghun tawadhu', karena orèng sè tawadhu' sè bisa maddhâi rahmat-rahmat Allah. Orèng sè tawadhu' sè bisa maddhâi nur-nur Allah. Orèng sè tawadhu' sè bisa maddhâi cahaya-cahaya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ojhân mon dhilâ toron, ghunong sè è attas sè ghâli ta' bisa menampung aèng. Lagi jhughân ta' bisa menampung, tapè sè rendah sè bisa menampung. È bâbâ mon ghâli, gitu ya. Ta' bisa nyerrep, artinya ta' bisa nyerrep. Ta' bisa menyerap nèka. Sallallahu alaihi Muhammad. Mon bâdâ è bâbâ, mon ghâli sè bisa menampung, sè pagghun rendah sè bisa menampung. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sabâgiyân ètanya'aghi, nabbhi-nabbhi nèka tawadhu' kabbhi. Bâ'na sapa, bâ'na sapa, bâ'na sapa, parèngsa. Jadi, dâpa' Kanjeng Nabi, "Bâ'na sapa?" Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Anal yatim, abdhina yatim." Nèka pas bâdâ sambunganna dhâggi'ân nèka ka "Wa rafa'na laka dzikrak" nè. Carèta-carèta nèka sampè' bâdâ hubunganna dâ' ka "Wa rafa'na laka dzikrak", èangka' pas bân Allah. Sallallahu ala Muhammad. Itu tawadhu'na beliau-beliau nèka tawadhu' ongghu. Bânnè tawadhu' kèng terro jungjunga, lakar tawadhu' ongghu. Tawadhu'na lakar karena mengagungkan Allah, mengagungkan tuntunanna Allah. Sallallahu ala Muhammad. Nèka Al-Qur'an, kaulâ tan-tarètan, nèka ghi' bhuru sanapa tempat. 103. Nèka rajhekkè bisa maca Al-Qur'an, kaso'on. Ngapallaghi, kaso'on salako. Jadi, walaupun abâ' Al-Qur'an sampè' kaonènga èssèna, pagghun jâgâ jhâ' sampè' arassa molja dâri orèng-orèng sè laèn. Nèka ajhârânna para ru-ghuru kaulâ tan-tarètan. Abâ' ngapallaghi Al-Qur'an, ngapallaghi Al-Qur'an, Mempelajari, mempelajari, belajar, belajar, terros belajar, belajar, karena terros dhâddhi orèng teppa', kan. Terros dhâddhi orèng bhender-bhender, terros dhâddhi orèng sè èparhatiyaghi bân Allah, karena Qur'an nèka kalamullah, sè lèbât atèna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros ghiliyân sè lèbât Kanjeng Nabi, lèbât Al-Qur'an, sè ètoronnaghi Kanjeng Nabi, bâdâ lèbât sholawat. Mangkana jhâ' pèsa nèka, Al-Qur'an bâdâ sholawat, bâdâ Al-Qur'an, bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana bânnya' bâdâ jhughân orèng-orèng sè hafal Qur'an, tapè munafik karena ta' asambhung ka Kanjeng Nabi. Ta' cinta ka Kanjeng, ta' èsto ka Kanjeng Nabi. Saèngghâ dhâddhi orèng sè munafik. Mangkana lakar èdhâbuwâghi, bhâkal bânnya' orèng sè apal Qur'an, tapè munafik bânnya' dhâri apal Qur'an. Karena napa? Ta' cinta Kanjeng Nabi. Ta' cinta Kanjeng Nabi. Èdhâ Qur'anna èjhuwâl, Qur'anna èpaghâdhi, apal Qur'anna èghâbây maènan, polè ta' onèng ka règhâna Al-Qur'an. Al-Qur'an, Al-Qur'an pon bân sarombân. Mon orèng mukmin, maca Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, orèng mukmin dâlem maca Al-Qur'an. "Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana." Kobâsa iki, kobâsa iki. Orèng mon mukmin, orèng mukmin, bilâ maca Al-Qur'an nèka kobâsa rassana. Seger, nyaman. Kobâsa, sallallahu ala Muhammad. Ta' onèng ka ma'nana, Allah sè ètoguwi. Oh, ta' tao ka ma'nana. Rèng ngapal Qur'an ka ma'nana ta' ngartè. Tapè sè ngartè napa? Bân tao ka ma'nana apal Qur'annya? Ta' tao. Ka artèna ta' tao. Pas apa sè tao? Engko' sè tao, arèya kalamullah. Dhâddhi sè ètoguwi engko' maca Qur'an, è atè, Allah, Allah, Allah. Kan iyâ sè ètoguwi. Jhâ' ta' tao ka ma'nana. Tapè engko' tao, jhâ' Qur'an rèya kalamullah, maka Allah sè ètoguwi. Biar maca Yasin, maca napa, ka ma'nana ta' tao. Tapè ka sè andi', jhâ' nèka andi'na Ghustè. Nogguwi Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Teka ajhâr ma'nana, pagghun sè ètoguwâna Ghustè. Kaangghuy mahami, mahami èssèna Qur'an, ma'nana Qur'an. Sè ètoguwâna Allah. Allah segala-galana. Nèka kabbhi ètontona. Ètuntun, ètuntun, ètonton kaulâ tan-tarètan. Ka ridhona Allah, ka pangalèburrâ Allah. Dhâggi' lèbur ka Al-Qur'an ètonton. Cinta ka Al-Qur'an ètonton. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Oh, sahorop nèka 10 dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi sahorop èghânjhâr 10. Mon du horop, 10. Ghi' èlèpat polè bân Pangèran. Ghânèka palèng sakonè'na ghânèka. Nèka. Karena bâdâ iman neng è atèna. Maca Qur'an, iman ka Qur'an. Iman dâ' ka Allah, ka sè noronnaghi Al-Qur'an. Iman dâ' ka sè èparèngè Qur'an Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè Kanjeng Nabi itu. Laèn mon maca Qur'an orèng sè munafik. Tadâ' hormat ka Al-Qur'an. Tadâ' cinta ka Al-Qur'an. Orèng munafik, cinta tadâ' ka Al-Qur'an. Apal Qur'an, apal. Cinta tadâ', ta'zim tadâ', hormat tadâ', memuliakan tadâ'. Orèng munafik nèka. Mandhâr salamet ta' sana' poto iki. Mandhâr ta' sampè' dhâddhi orèng sè munafik. Qur'an pon bâdâ èngghi lomba-lomba, tapè atèna tadâ' getaran, pon. Maca-maca ghun pèra' nyaman, liyu'-liyu', nyaman-nyaman. Atèna tadâ'. Mandhâr salamet, mandhâr salamet kaulâ tan-tarètan. Mandhâr salamet kabbhi kaulâ tan-tarètan nèka. Qur'an nèka, iman ka Al-Qur'an, èsto ka Al-Qur'an, cinta ka Al-Qur'an, ollè nor Al-Qur'an. Ollè nor Al-Qur'an, ollè barakana Al-Qur'an, ollè syafaat Al-Qur'an, ollè asor-asorra, sir-sirra Al-Qur'an. Enten èparèngana cinta kaulâ tan-tarètan ka Al-Qur'an kalèbun. sallallahu alaihi wasallam. Hormat. Orèng munafik, jhâ' sampè' enga' orèng munafik pon ta' ngormat ka Al-Qur'an. Neggu' Al-Qur'an, tapè ta' ngormat. Karena Qur'an nèka azim. "Walaqad atainaka sab'am minal mathani wal Qur'anal azim." Qur'an nèka agung, sè ta' ngagungngaghi, orèng munafik ta' ngagungngaghi. Orèng mukmin ngagungngaghi Al-Qur'an. Allah, molja, lambâ' ollè Al-Qur'an nèka. Mon èhormat, mastè. Karena Al-Qur'anul Karim, "Innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun." Aghili, sè lorè kassa' Qur'an, aghili bân kabur. Sallallahu ala Muhammad. Al-Qur'an jhughân bisa mengendaliaghi, apa, èkodhâli'i, padâna èkodhâli. Atèna kapan èkodhâli'i? Bân Pangèran èkodhâli'i, atèna èkodhâli'i. Nèka Al-Qur'an. Makana Yasin wal Qur'anil Hakim. Dikendalikan. Hakim, sè penuh dengan hikmah, Hakim jhughân sè mengendalikan. Kendaliaghi, ètegghu' Pangèran. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Lamun orèng munafik tadâ' maca Al-Qur'an, tadâ' atèna, getaran-getaran tadâ' pon atèna. Wah, mandhâr salamet kabbhi, mandhâr salamet kaulâ tan-tarètan kabbhi. Wah, tapè sè asambung bisa nyapa'a atè nèka. Al-Qur'an nyapa'a atè ka abâ'na, nyapa'a atè ka bângatowana, nyapa'a atè dâ' ka sè semma', bâ' nyapa'a atè dâ' ka na' poto-na' potona. Jadi, kan sè apal Qur'an nèka sè cinta, sè èsto, sè ta'zim, sè èsto, nèka bisa nyapa'a atè. Makana lambâ' mon nangalè asmana Allah, ayat Qur'an pas bâdâ è bâbâ, oh, kita. Mon tadâ' hormat, ta' salataghi, mon. Bân sarobânnaghi. Mon temmo orèng ghânèka, pas orèng ghânèka, jhâ' ngajhi orèng ghânèka, pon. Jhâ' ngajhi. Dina ta' pon pènter, mon la bân sarombân ka Qur'an, jhâ' ngajhi. Mon la ta' hormat, jhâ' ngajhi orèng ghânèka. Ta' barakat, ya, ghânèka. Mon ngajhi, ngajhi sè ngormat ka Al-Qur'an, sè cinta ka Al-Qur'an. Sallallahu ala Muhammad. Padahal alèm-alèm, pènter-pènter, pènter, tapè dilè èdhungngèngè auliya, dilè èdhungngèngè orèng-orèng sè soleh, dilè èdhungngèngè Kanjeng Nabi. Panèka tadâ' getaran, ghi, tadâ' getaran, Kanjeng. Ampon jhâu, ya. Iblis malah ghânèka. Terselamat kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Terselamat, ta. Pènterra tan-tarètan kabbhi nèka, apalla moghâ manfaata. Dhâddhiyâ kabanggaanna Kanjeng Nabi. Dhâddhiyâ kabanggaanna ummatta Kanjeng Nabi. Dhâddhiyâ kabanggaanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabbhi nèka. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Penting maca Qur'an, lèbur Qur'an, pagghun marasa, walaupun zamanna jhâman Kanjeng Nabi, abâ' nèka maca Qur'an, maca sholawat, pagghun marasa jhâ'-sajhâ' abâ' bâdâ è zamanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, walaupun zamanna samangkèn, pagghun arassa bâdâ Kanjeng Nabi di tengah-tengah kita. "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Kobâs, ta' èdina bâ'na, tuntunanna pagghun bâdâ, ajhârânna pagghun bâdâ, èberri'i orèng-orèngnga, para ustad bâdâ, para ulama bâdâ, èberri'i. Jadi pagghun bâdâ. Moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ barakah. Jadi sè maca lèbur Qur'an jhughân lèbur maca sholawat. Karena Qur'an èpalèbât Muhammad Rasulullah. Sehingga maca lèbur Qur'an, lèbur maos sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Maca Quran, maca shalawat, maca Quran, maca shalawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Fatihah, ketika manjheng, apa sè baca? Salat Fatihah. Bilâ toju', bilâ shalawat, èngghi. Bilâ manjheng, napa sè baca? Fatihah. Surat-surat Al-Quran. Bilâ longghu, orèng soleh, Kanjeng Nabi. Tahiyatul barakatus shalawatut. Salamu alaika. Malè ta' sala kanca, asalam ka Kanjeng Nabi, orèng soleh, malè ta' sala kanca ka Pangèran. Malè ta' sala ghuru ka Pangèran. Malè ta' sala pakèt, malè ta' sala gabungan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Alhamdulillah. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Gabungkanlah kami dengannya, muliakan kami dengan nurnya. Gabungkanlah kami dengannya, muliakan kami dengan nurnya. Ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Gabungkan kami dengannya, Izinkan kami mencintainya dan dia mencintai kami semuanya. Amin. Jadikan kami mencintainya dan dia mencintai kami semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن وارفعنا بالقرآن. اللهم ارحمنا وانفعنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا حق تلاوته آناء. اللهم صل صلاة كاملة، سلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتقضى به الحوائج وحسن الخواتم ويستسقى بوجهه الكريم، بوجهه وعلى آله وصحبه. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا مؤمنين، أهل العلم، أهل الخير، أهل القرآن، أهل الجنة، من خيار أمتنا. آتنا في الدنيا. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وسلم. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجعلنا من الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن. ببركة ختم القرآن. فاتحة.